es niam tib tug niam ntiav hu ua Lahaj, yog niam ntiav tiam sis ua cas dhau mus ua Yexus ib tug pog koob lawm thiab. Hnub no tus niam ntiav no hais txog koj thiab kuv peb sawv daws peb lub siab no yeej ntshaw ua niam ntiav thiab txiv ntiav tag tiag. Puas to taub? Peb lub siab no tsis yog mus ua nkauj ua nraug li mam yog ua niam ntiav. Peb muab peb lub cev no mus ntiav ntiav ib kawm ntsuag los tau ob peb nyuag txhiab los peb yeej mus ntiav. Puas yog? Ntshaw ntshaw txiaj na diam mus ntiav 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 puas pem Suav los tsis tau me txhiab thiab. Yus muab yus tus dag tus zog lub cev no mus tiv tshav tiv nag, mus kwv txiv tsawb ua txhua yam hnyav, puas yog mus ntiav los? Vajtswv txoj lus hais txog tus niam ntiav ces peb cov txiv neej yav tag dhau los kuv ntseeg Vajtswv kuv tias ntshai hais poj niam xwb tsis hais yus. Tiam sis yus ntshaw ntshaw nyiaj lawv kom yus mus kwv hlau kwv ntoo hnyav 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 tso pom no xwb los yus tseem mus ntiav yus. Puas to taub? Koj puas mloog rau tij laug? Yog li Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no twb yog vim peb lub siab ntshaw. Kuv tsis hauv Vajtswv txoj lus tsis muaj tiam sis xwb hais li cas? Ib tug me nyuam dej yau ntwg mus txuas rau ib tug dej loj, ib tug dej loj ntwg mus txuas rau ib tug dej loj, ces thaum ntwg mus txuas rau cov niam dej no ces peb ua niam dej, puas yog? Thaum ua luag tias suối thì tạo thành sông, sông thì tạo thành biển, puas yog? Me nyuam dej ntwg mus txuas niam dej, niam dej ntwg mus rau hauv hiav ces mam teev ua hiav. Yog li mas hauv hiav txwv ntawd mas loj tsis loj? Tij laug, loj. Lub hiav txwv ntawd mas txawm lawv laim qaib tuag npua tuag txhua yam phem txhua yam qias dej tshoob ntwg mus, ib ncaim muag koj pw los dej tsis pw, koj pw lawm los dej ntwg dej, ntwg tej yam phem tej yam qias mus los hiav txwv tsis hais tias txaus lawm laj. Hiav txwv yeej yuav du lug, puas yog? Koj lub siab zoo ib yam nkaus li lub hiav txwv no tsis muaj ib yam dab tsi txhawm puv li, txawm yog muaj kev nkauj kev nraug los los koj tsis xav tias phem, koj tas kheev lam tham tau mas, koj tsab nyeem tag nrho, puas yog? Niag npua yuav lwj li cas lwj nws ntwg nws los yus tsis hais hlo. Lub siab no muaj kev txhaum li cas los xij yus tsis hais hlo, nws ntwg nws los rau hauv. Lub siab mas rộng rãi như là biển, không có ngày nào chẳng đầy. Tsis muaj ib yam dab tsi loj cuag neeg lub siab, neeg mas ntshaw txhua yam. Puas to taub? Zaum no 200 tsis txaus siab ho xav ua kom 400, 400 yus xav tias ntshai txaus tsis tau yuav ua kom muaj nto tim, ua ua nyuag txhiab twb tsis pom tas. Puas yog? Yog li mas lub hiav txwv tsis muaj ib hnub yuav muaj ib yam dab tsi txhawm tau. Neeg lub siab puas muaj ib yam dab tsi txhawm tau?